hala Bongo sena la pen Bihar sena tu dak adi nang endunra kopini ni pura nang like IAS retired lo DC la pen DC pen athat commissioner ansi retired lo amar nangli pension ta cheklo jon pen lak isi su se long angke non nangli arta ta dupik lo ke sar penang ansar lo sita nangli saiban tiki bom lang hidi inghan akar nup along anarni ke solong ta nangli claim bom pipor lo sar nangli ake ong tangka mane akhia dat kar itu le puma mante ke puson la nili Karbi Anglong theklong ge la hello Karbi Anglong ba ning hok seta America be theta dam tublo ke theklong ge la hello muni te tum adet ka che raiji pulo tangte kheti claim vek nangji kheti claim lo te along lesi che rai thipo la hello an ge ili tum Karbi tum inglong arata tum khilonjio khomia adivasi tum yong si dak amethang methang along le a kheti che claim rep che claim lap lo te hala Bongo sena la pen Bihar sena tu dak adi nang endunra kopini ni pura bondok nang endunra longli nang thiet haki jut ke longli nang thiet bondok ta chi chelang un epo la puson adi ta ha bang pacharai bom bang asomar tung along le ko an thema ko nat mage do ta chichini ni de lob an ge plan amat itum adet abang kivir la si ili tum Karbi adet kivir we det ja pansi neli ja semet la hidi long le hidi along le along ta sai gatiki la pen inglong along le along ta neli sai gatiki te sonalam nili ke chini nili ta theklong ulo la nili tung madungarai lo tarabasta borbil phuluni la hai malom ke Karbi tu malong le dipu ke do Karbi la sakuri ke claim tum sakuri ya tum ke retired lo la tum IAS gazetted officer anda kali ya hak tum ke hadi third grade sakuri ke claim tum la tum dipu si do kok po along le ke harong si do seta hal hai along le bang ke non na la tuma arida hoita chichini ne lablo la pen ning kaning koi thom kepta la bengali tum han loksi ka patiki amat hala somar tum bangke Guwahati si papor hidam Kolkata si papor hidam Jorhat Tezpur si papor hidam ama hala tum hem chewang sta dipuan si chewang chot amat ha owe hini phige along le chetene det la puson bengali tum cherai long et dopik ente hala tum ta kheti jong se non son sai tiki blo tangte hal hai along le bang ke chelong thu un lang lage kit amethang along le apata do de apata do la penjong si kheti che claim ji polo te hala bongali bihari tu nang claim ri pu ke puji hala tum akhemeta ve la posi che claim nam lap nang po non nili lege claim ason nili det de lo non ilitum APHLC alidar tunggal along le ke do anta amethang si kheti che claim lap la poson si vi lo la pen ning arong alam lo aka pregatum nang Charlie dun lo la si non la ka Charlie dun de lang atum mo pen nang li pu bom phuloni bethe amuni tunga dak di phusi do asomar ha Guwahati ko na lo ni ama along le ko an mo pen ta nili pulo along le adak ta ko nar lo me a hoi ko nar lo ni ta chichini wang we la po and la si nili ka chuning ri ge rat tum pan non amethang a kheti amethang che claim vek nahi ajir chi hui bra nahi la pujo non ni tum ka ajir se ka chi hui titi ne tum ajir ka chi hui pu Karbi a system do la si ajir se ka chi hui titi inglong ta ha nili ha singhason tarlong wadim nili ha dak rit do rit nong et lo non thing thia sang ke wang tu lo la pen non da ka bang ke da ke lo khijan lo da bang ni tum pini chili ke war lo la si la pen da ke claim da ji hala dak Karbi Anglong bang ke la sai ke tiki aphan traktor ka solai neli phan neli ta prang APHLC long wang bom losta hala ke cheng malom neli la traktor mekanik la pen son hai ke bai asai claim o amat ili tuma hampang along ke
la sai ka tiki tu mana man pi oi da te ti la ke ko sono sa lagi kat sini ne apa lah hello kat sini ne hello lah lah ili tung itu kilo ili ma det kivir ilo lah sai kat tiki lo te backward campus kitin bang ha Amerika nili Amerika ta batahini dun lo hada de खेती sai selo ning hokta la pen खेती के claim तुम हेलो के प्लांग नहीं हटा के हाला तुम हेलो अमान के दो नहीं la pen पंजाब अंता la ke sai ka tikki तुम हेलो हदा अमान के दो नहीं la pen के प्लांग नहीं la pot si ko mat si la karbia to mang ke than ma ye long le ing han ki lu ke dongra खेती के claim के थेराक में भी अकम la pen backward अकम पुगे la के kabojat tuम aning ka he no तुम si la ke than karbia तुम along le nang che rai tip ya phan lage la ki ludun apo lage la long li ki vir det lo ti la le go si keria kam lang ma la tu ke long li ke chi pi vir ve de chia bang ke e me thang che rai tip nang lage keria kam lo la po si kheti ke claim tum an ke keria tum lo lage charo la